Hi, hello, good morning. Kamnu chait bha phi mo, kamnu pyrthai cha phi? Tæ yoo phi chi i katæ biang ya ka pyrthai, tang tæ toh i khih, da dep hap slap dang nin i sngi, dang nin i met. Itæ bha, tæ i chini Arman school day re, da yoh chuti. Wi liang chini nong, man por hap slap, ma chi hap slap nong, katu kani dap um wat. Tæ i le, di bor i khynnah school tæ i le, i nonghikai yoh chuti wat. Tæ bha, wi liang tang ar kmen re se yoh chuti, toh i khih u pu dep syllabus hi re, exam khynnah le da poi. Ong ba ini u snem tæ nga sngaw hectic hok katæ ka rukom lai katæ ka sngi katæ ka pyrthai. Toh i khih smat hok exam khynnah le da poi katæ i le bi bun program bi bun ye. Chibet itu, chibet itu bi bun activity hok ha school tæ ong phi pyndep syllabus le au dep i re. Tæ yoo phi katæ nong, tæ liat ata ngo ong yoh chet alu paratha se. Tæ rang ne sngi tæ yoh por ka di toh rukom. Tæ ong chet man tu du alu paratha. Tæ ti wara man kamnu tu alu paratha u chuman u. Tang katæ le chna video ba yo, yow pynyoo ya phi ma. Pait uni tu ata nga dang tlian o. Atæ yi yi ngo pait sela, i piat, tæ uni ong u sla rmin de chi nga tip ri phi ong phi o, u smurit. Pait ini tæ ingredients, so nga simple bha nga u le o man kwah re i man add ti masala ki bro. Tæ paralok man de chet o. Tæ dang pynyoo ya phi. Kamnu, manu mo manu mo tu alu paratha ngo, tæ kam ba yoo phi dur le katæ yoo rap bha nong dang khai chiah wat. Oni swe re tang u chun tang u ye tu snu khlieh le. To, em pher ram. Tæ yoo phi paralok nong katæ. U khleh kini mo, dep e blu ki tæ yoo khleh ki to. Mix lang tæ khleh ki katu. Ibu chermit kejak. Kejak ya. Biang itu. Krek ko. Yoo phi katu, yoo tham kini alu paratha hini ma. Alu nga alu paratha, yoo tham kini alu hini. Kamai chu o. Dep tæ yoo u tymok kamtu na. Bru expert, nga tæ pu expert bha ra chet alu paratha. Momo mo tu atang. I hini bi i ata powder, yoo dam tu ata u bilang hitu. Manda tliat nong, hap tliat jai na. Jai na hap tliat. Tæ tæ. Krek wa tu ata. Eh, khiaw tu. Derbin baru mere. Ini salah. Ini salah ya. Oh, derbin, wow. Derbin baru na. Hap kamai u na, pestang u. This is my alu paratha. I don't know how it will be. Pelak pressure. Tu alu paratha nga yoo. How is my alu paratha? Is it okay? Okay, okay. Tiang, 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 tiang. Ma di tliat phi nong, ma di bor phi tu tliat phi, tæ sngewthuh tu alu paratha phi tæ. Khlas wa du. Alu de mih ate. Ti alu phi le mih i chlum. Katu le jan hai. Tang dang rebin bha na. Dang rebin. Tæ ma tliat stang u le. Ma tliat stang u le mih ma di ti. Alu paratha. Oh, shit, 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 shit. To. Yoo phi paralok tu alu paratha hap. Rah phi o le di miat na kamnu yoo phi o. Biang mo biang ru ma. Hap tylliat phi jai jai na mo paralok. Ma tylliat sla, ma tylliat jong heh phi ma e bor phi nong. Ni wat iti sa la cholom. Tæ bha tæ hap em patience. धीरे धीरे करना पड़ेगा, वरना yoo phi paralok kam da ong o. Ponu wi pa de mih ti sela u yoo. Baroh ini le tylli hi biang hi tang poi hu ni wa khatduh. Tæ di mih ti sela u chalum. O biang re man na khliap u por ba. Bu atangar biang re sa tæ ba. Tip ye manu kat ba mam le hoi tong bam. Yoo wa ar. Yeah. Ni yoo phi. Ke anang khor nang. Kela o katu ma. Au. Pait paralok da i itæ alu paratha yoo bang phi ki ma yoo. So tylli chet ah. Ar tylli cement ni nga unu khon ru yoo. Yoo. One, two, i kha in okay. Three, four. Yoo bang phi mo ki paralok sa comment mo. Pait yoo phi nong, ti alu chapoh yoo. Alu paratha. Uni wi tæ biah sauce. Ni le, du alu hi se chapoh. Bang ma bang ru ma re? Bang bha. Jia bha nong.